Adriana, sentiamo aí. Nel giro di... Io devo prendere le gambe. Andiamo a chiedere. Se ghe regalase 10 ani de vita in più. E scopri che alla fine lo prende, no? Abbraccio, abbiamo detto abbraccio. Sappiamo che sei tu. We answer, my friend, is blowing into wind. The answer is blowing into wind. The answer, my friend, is blowing into wind. The answer is blowing into wind. Ah, è migliore, proprio ha cambiato molto. Ci serve qualcosa da calcolare? Sarà il 100º giorno dell'anno. Uno su tre. Andiamo dentro a fare qua. Anche là, anche la turno, parla. Anche l'altra volta c'era. Well, my friend does, you know Stanley. E poi siccome andavano in deficienza, I've been in the Army 35 years. Really? Yeah, I was active duty back in the 80s. Doing the reserves. Meno che io sappia. Ah, devo prendere anche le presine per... adesso. Sta dentro lo stadio. Con 2 euro ce l'ho. E se ti te ricordi? E una da 80 ani e te vien. Dimmi. Ciao. Ho già comprato libri oggi, veramente. Eh? Sì, certo. Ci sei? Alla fine, dai. Fate foto voi. Come mai, dico, guarda. Scaldi ben, che ti atendi. Cioè, da un lato si deve fare qua. Spiaggia bella. Mental obsessions on the real. Scaldi ben, che ti atendi. Imagine all possessions on the Rio Grande. 110 euro. Saremo rovinati. Torniamo a casa. No, ma sì.